Lapha sinothulela umdlalo weqonga osihloko sawo sithi uxolo nothando. Lo mdlalo siubhalwe nguKenneth Masumba waze walungiselelwa amagumbi osasazo UYF Entertainment odlala indawo kamakoti ngubongekile solindawo aze umyeni alinganiswa nguKenneth Masumba, umamazala yena nguAnele Nojamela aze uAmanda yena alinganiswa nguAna Govana, uMamphele yena aze alinganiswa nguPhelokazi Xile, utata omncinci yena ulinganiswa nguNcameva Ubongumsa, ize igqirha lethu lokuqala ibe nguLuzuko Gqaphuka, igqirha lethu lesibini nguSiphenathi Makhatha. Khawuphulaphule mhlobo. Hayi wena imakosikazi yazi lento le inkumbuza utata yazi kukhona imali zakatata esisazophuma ngoku ke ndiyacaba ezi mali zakatata sisenza ntoni ngazo nkosikazi. hayibo imali zatata zantoni ngoku kaloku utata wayelijoni nkosikazi eva. Okay. Ngoku ke kuzophuma imali zakhe ne. Okay. Ngoku ndiyacaba ukuba ezi mali zakhe ziyi-500,000 sisenza ntoni ngazo nkosikazi. hayibo myeni wam kaloku sizokakhaya sizothenga nje into ezishotayo apha endlini enye imali etshekileyo senze sakhe noba yindlu. Ingako nje lokuthanda nkosikazi esibendisacinga ndisaphophoyela ukuba ndizenza ntoni ngale mali ne. Ngoku ndikuthandela loo nto nkosikazi eva. Okay. Ndiyakuthanda nkosikazi eva. Ndiyakuthanda nawe. Oh nkosikazi. Mandihambe ngeke ndiyolungisela umama intota ngeke. Okay uhambe ke wenzele mama iti angalambi umama umeva. Okay. Usho nkosikazi. Molo mama. Molo mntanam. Naku ukutya sekulungile. Ngiyabonga mntanam, yazi ndicela ukhululeke xa ulapha ekhaya. Apho kumfana nomntanam xa utshate nonyanam, fana noba ndiyakuzala. Yazi mama fanele ndihambe ndiyothenga isonka abantwana sebezobuya esikoleni ngoku balambile. Isonka sikhona sincinci asibenele. Kulungile mntanam, ngahamba. Hey monomngane, uphilile na? Hey ndiyaphila wethu unjani? Ndiyaphila kwave kwathina waqaba kangaka mngane. Hey ndikhona wethu enye into ndixakekile ndifuna ukwakha umzi wami wethu ube mhle ngale ndlela ndicinga ngayo. Umzi wakho uzowakha ngemali oyithatha phi na wanethemba kangaka? Yo ungalibali kaloku ukuba imali zikatata zikaphumi. Azikaphumi unalo ithemba bazoba saphuma? Zizophuma. Izophuma imalini yona lo mali? I-500,000 ngaloyika lokukhwaza. 500,000 mngana? Uba bendinguwe ngendivula amehlo kuloo mali ininzi kakhulu. Awavule njani amehlo? Ndibhabhile. Mamela ke mngane ungekaphazi ngokuphaza singabona abantu into emele uyenze wena inye loo mali mayitshonele kuwe nje xa umamazala akho angacoli nesenti. Ndingenza njani mngane? Umama uyandithanda nje okokuqala. Xa ndinokumjikelezela uzandijonga ngomuntu onjani? Wo wena mnganam utsho uba ungaza kakuthandi mamakho xa ungenisa ekhaya wena dibana nobhelekazi lo andini sizoya egqirheni Yo ngeke ndize ndikwazi nje ukwenza loo nto mna ngeze ndikwazi nje ukuyenza mna yonto. Ye mnganam khoye kuzenza umntwana omncinci ndithetha into ebalulekileyo futhi nam ndiyathemba uyayibona wena dibana nam siye egqirheni simsuse umamakho xa. Yo uyazi unyanisile masive simsuse unyanisile. Yabona into endizoyenza mna? Ewe ntsatshana Ndiyahamba ngoku. Njengoba bendiyothenga isonka ndizofika ndicele ukugoduka ndidibane nawe siya kweli gqirha lakho ke. kulungile ke mnganam uzoyibona le nto ndiyitshoyo futhi nawe uzondibamba isandla xa solungelo enkosi. Okay bye bye. Uyibonane ke mngane. Yo tata yazi ndicinga nto Ucinga ntoni nkosikazi? ndicinga ukuhamba ndiyobabona ekhaya kunini ndabagqibela. Ima nkosikazi ukhumbule ntoni ekhaya wade wakhumbuleka yintoni uyifuna apha ekhaya? Yo ndiyabakhumbula futhi nabo bayandikhumbula kwakunini. Kanene Zange ndaya oko ndafika la. Yo hayi kudala kodwa hayi khawuye nkosikazi kodwa ndicela uba uye phaa kumama ne ufike phaa uthethe nomama umxelela uba uyaguduka ne. Okay. Kodwa kanene uzobuya nini nkosikazi? Hayi ndizobuya kweli namhlanje apha emalanga ndizude ndilale wethu. Yo ewe nyhani ungandilalisi indoda nkosikazi yo kungayini kule ndlu enkulu kangaka. Bye bye ke saya kumama. Yo mama. Ewe ntomam, Yazi nginga nto ucingana sana lo. ngixelele ngiyama ndiyobabona ekhaya mama ndiyabakhumbula. Yeni into enhle leyo fanele bayakhumbula nabo
nje. Kunini ngoko mfana? Hayi ke mama kulungile ndingahamba. Kungahamba uzobuya nini kuqala? Ndizobuya kwelapha emalanga mama ndizude ndilale. Oh, kungcono ngoba kaloku uyazi basakwazi usiphekele ekhapha ngaphandle kwakho. Okay mama kulungile ndiyabonga. Okay. Hey mngani sowulapha? Sendikhona mngani salilide ithuba ndikulindile ungafiki. Hey ndiyaxolisa wethuba ukufika kade masihambe. Kulungile ke mnganami kodwa vele uthembe nje ugqibeleni usazondibona. Salam salam nini ngifuna ukwendela eThungweni. Oh makhosi. Ngenamba ntabami Molweni makhosi. ubothi camagu mntama. Oh uxolo camagu makhosi. Makhosi amakhulu. Sihambele apha kuwe makhosi sifuna uncedo. Uncedo lunjani mntama? Sifuna usinike iyeza lokubulala umuntu makhosi. Hey makhosi amakhulu. Ingaba yintoni le nivayo? Mntama ubusazi ba xa ngaba ubulele umuntu akabuyi. Siyayazi lonto makhosi nathi silapha nje akukuthanda zingxaki zokuxakeka makhosi into esizise apha. Mntama ubulala umuntu lityala nasezulwini. Nami ndizoba netyala kwabadala kanini kuyeza lokubulala umuntu. Sicela usincede makhosi ayikho enye indlela esingenza ngayo sesizincame sihamba umhlaba omde kangakanje zingazoxakeka. Bantu bami inzima lento ningenzisayo yona. Kuba ndisoninceda yanixaka nizawubuya kum. Lapho mina nami ndibasengxakini. Oh sicela ubambe nansi imali makhosi. Senzofanele nincenge abantu bami kodwa inzima lento ningenzisayo. Thatha lo mthi mntama. Lo mthi lo uzawukhangela teaspoon uthele kutyeni okushushu. Apho ke uwenza isiqiniseko sokuba akwenzeki uthele kokubanda kuba iza kujikela. Funa xa sekujikele njengoba senditshila usubuyela kum. Kulungile makhosi enkosi siyabulela kakhulu. Mntama iyeza libulele. Yo tata bendicela sihambe siyode into yodwa seyilungile. Hayibo nkosikazi wavele wangena sowuthetha ngokutya apha ungabulisanga okundikugqibela apha ekuseni kutheni na nkosikazi? Yo uxolo ingxaki sengixinile ndihambe umama endiyaleze ngokulamba kwakhe ngoku ndicinga yena indlela le yonke. Noma kuthiwa ulambile umama kaloku imolo ibalulekile nkosikazi. Okay molo. Ewe Masihambe ke. hayi singahamba ke nkosikazi siyotsha. Yo mama molo ukutya sekulungile. Yo makhosi mntama ndiyabonga. Yiyasava ndilamba. Yo, sekunjani namntana mekhaya? Ekhaya. Ekhaya bayaphila kodwa mkhosi. Yini ewe mama bayaphila. Mama uyambona naye kwa unqumile nje kusho Wonwabile kwanomculo nje ongapheli unqumo lwakhe namhlanje lutsintshile. Hayi lolu ndwaziyo. kumnandi kuguduka ufuna nathi ke Kuba kunje simanike ithuba uba aguduke mama uyayibona nje. hayi umuntu igazi liyalidinga ikhaya kwalana mntanami. Hayi inhle le Azamani nalethi. Singasave mama ndilamba. mna ndihluthi mna sayolala mama. Masebe nathi amanda siyolala mntanami sekusebuhlile nokongoko. Makhosi sekade kuwe. Ngenza mntana mbiza abantu abadala. Tata mama ukhulu yakhula. Yo tata masihambe. Kwenzeka mama ntoni na? Siyafa abantwana Into bam, kubulala siyafa. mama ntoni? Sesibhedlela. Masambeni sesibhedlela masambeni. Nkosikazi xa ucinga wena yintoni le iphethwe ngumama ukhula ngantoni? Hey, xa ndicinga mna kunoba ziswekile ezi neepressure ukubona ento zive zithi qhwi zikuthathe ngoku. Kodwa ezi zinto zivela xa ucinga and futhi ziyingozi ezi zinto. Eyi nkosikazi Yo uba ngafa singathini. yho mna ngeke ndiphile ngaphandle kwamama. Hayi kodwa ndiyathemba noba ngaphili.
kunjani? Yo ewe mngani. Mngani ndifuna ukuzobuza kaloku awusavele undixelele uba into esigqibe ngayo kwenzeka novele wathula xaka kuqhubeka nina mngani. Yo yewethu lasitrongo igqirha ondisekulo. Utsho kanje? Yiyo ulele esibhedlela ngoku. Besandicela uzothi amakhazini masithemba kasabuyi kwakwasasibhedlela. Yeyi ngeke abuye indlela ebephatheke ngayo. Ngeke azabuye. Ndingexala lakho makabuye sebuya ngebhokisi nje qha. Ndiyabonga ukubuya kwakho ne. Hey ndiyabonga nami nyanami. Beningazazi uba ndizothatha ntoni ndidibanise nantoni ngoku ungekho apha ekhaya mama. Bekukubi nyani mntanami. Yo kukubi kulala esibhedlela iintsuku ezingaka kona. Yo sendikhumbula nje umzami babe uvele wathi neqaleni namandazi mntanami. Kodwa ke masithembe uba iphelile yonke lento bekuphethe mama ne. Egameni likaYesu mntanami iphelile. Masambe ke uyotya ukutya kwakho okuthandayo. Ngaphandle uyanxafa unxafa esasibhedlela mntanami. Injalo mama umasambe. Yo yintona le ndiyibonayo akungomama Nowa awuthi ndingene endlini. Yenzeka kanjani into yoba umama abuye esibhedlela? Hayi ngeke ngathi uba yebendilakihlekisa nje kwayilomngane. Hayi kodwa ndisazomphinda ngeke ndizomphinda. Asoze ndikwazi nje ukumyeka. Nkosikazi, Tata, ngicela uba wenzele umama noma ikofi phaa ulambile umama uyayazi ukutya kwasesibhedlela ukuba kunjani phaya. yo ndatsho ndafumana ithuba lokumbulala umama. Yabona ngoku ndiyengeza. Ngeke azaphile nje kwakwezi game asoze adaphile ngendivume nje tu. Naku ke mama sekulungile iti yakho. Enkosi mntanami. Yo yaze yatshisa nalethi. Yo kunini ndasigqibela isandla sakho mntanami iintsuku ezingandeleyo esasibhedlela. Ngiyabonga sanalona. Izibake mama kubike ukutya kwapha kubi kwaziwa njimdo. Yo akunamafutha awunatyiwa mntanami. Yeyi Hayi ndiyabonga wethu. enye into ungakuqhelanga nokukuqhela. Qhelanga ulala kwasasibhedlela kuyabanda napha. Yeyi kho awuyinocambalala mama unokukhathele ngoku. Cinga ukuyakhona mntanami. Makhulu ubuye yaqala ngoku lento. Mntanami ndiyafa. Yo Makhulu ingambizi tata. Intoni kanti kwenzekani mama? Kwenzekani ngoku futhi kweli Intoni khaya? futhi, mama? Yiwo basifike sasesibhedlela. mhlabi inalithi. Uma ngalifanele utata mncinci. Yo Tata mncinci ndicela uze apha ekhaya ngoku umama uyagula apha ne ndimisile esibhedlela ngoku uyaphinda uyagula futhi ndicela uba uze apha ekhaya sithini usibonisane uba ndithini. Uthini tata mncinci? Uthi ndimise phi? Kwabani? Kusangoma? Okay ke tata mncinci ndizozama ke kumisa kusangoma esothetha ngaso ke ngoku tata mncinci ndibone ukuba ithini kodwa into izophuma pha ndizoxelela ukuba kwenzekani kumama andiyazi nami ndixakekile njengangoku. Nkosikazi, utata uthi mandiye kusangoma ne? Masambe nje. masiwe esibhedlela umama. Akanasiwe Jonga. Awuyinhloko yalapha ekhaya wethu. Mama ungulo. Ngoku ngeke ngenze lento thina. Thina mina umuntu othithele yalapha ekhaya. Thuleke abana bantu. Masiye kusangoma mama, masambe. Ninandaba nalo nkosikazi nilakayithetha. Masambe. Makhosi. Ndizocela usizo apha makhosi. Ngana. Ngena. Mama ngena. Islam. Oh makhosi. Makhosi. Islam. Beka phansi nyana. Kwenzakale. Hey. Sifana. Hey. Hey. Ngana. Makhosi. Siyavuma. Kula mama akho. Yo. Siyavuma. Hey. Vumela.
Mfana makhosi. Isho mfana makhosi. Ngibiza igama lomntwana. Igama lomntwana. Siyavuma. Yabona inyana, eleze ntolika yona. Ifuna xa uphuma apha yathini kwakho. Uqale ufefe pha egeyithini. Naxa uphinda ufika kwakho. Uphinde futhi ufefe egeyithini. Siyavuma. Siyevana nyana. Siyavuma. Siyevana nyana. Siyavuma. Xa uphinda ufika nasendlini. Xa zalalayo uphinde umenze kade apha ebunzi. Siyevana nyana. Siyavuma. Hamba ke nyana, koma ndizayifuna kusolunga. Siyavuma makhosi. Hamba nyana, hamba nyana. Hamba nyana. Mandenze lento engiqolela ngomakhosi. Manje fafa apha ndiphinde apha xa singena egeyithini. Bengiyenza ngokubona lo mthakathi ogqiba umama wami kuba ngubani kanti ongathanda umama wami kuba aphila apha emhlabeni. Yenzele lo mthetho wamakhosi. Ngingene egeyithini sibone. Ngiselemo esibende iqola phela. Nyanam, kutheni kwangathi amafaya atshintsha nje kwathi umane usigalela khumbule nawo ngoba siphuma amakhosi pha uye kwatshintsha izulu bheka nango lihlome engathi lizawubuyisa Hayibo, unyanisile mama esibende iqola phela. Kwazi kwenzekani na? Walelapha phandle kanti kwenzeka intoni? Ndiyaxolisa mama, xa beniye khona khaliveli igama lam. Igama lakho lokwenzani? Asiwaphiwa fonela utata wakho omncinci kaloku ngeke iseyifuna yena ngoyingaphezu kwamandla ethu. Okay, kulungile mama, awuthi ndimfonele njengangoku mama. Khawulezisa nyanam. Okay ke mama. Hello. Tatamncinci, ndicela uze apha ekhaya. Kukhona into seyingxaka kakhulu ngoku. Hayibo, sekwenzekani nyana? Hayi, sefuna wena njengangoku. Okay, ndiyeza ngoku. Ya tatamncinci, njengoba ndikubiza ne? Ndaya kusangoma ne? Ndafika ke ngoku, ndanceda umama wancedakala umama. Xa sendibuya emva, ndiyafika nkosikazi uyagula. Uthi kumama, uyaxolisa kumama. Ngoku ndise lena seyifuna wena tatamncinci. Ingako ulapha yini? Ngicela ba undincede kule nto tatamncinci. Ndiyaxolisa mama, ndahendeka mama. Ndim lona bendikubulela, ndakuthelela iyorho ekudleni ngenxa yomuntu. Hayibo, yawena. Nguye lo ufuna ukubulela mama. Ndisela ulaka mfana. Ngisokola njengomama nguye lo. Uruphole nje mfana wami. Ndisela ulaka. Ndisela mntanam. Apha ndimogulayo. Hayi wena ndimxolele mnolokazanam. Hayi ke mfana wami, ndicela kube khona uxolo phakathi kwenu nonke nje, yabo, nixolelane. Okay tata, ndiyakuva tata. Ndiyakuxolela ke unkosikazi. Okwenzekileyo semawucithe ngoku. Hayi, ndiyakuva ndiyamxolela unkosikazi wami, ndiyamxolela. Kulungile nyanam, ndiyabonga. Ingaba umama lento ndiyenzileyo ilufanele uxolo. Hey, isenoba undixolele nyani umama. Yazi yandihlupha intombazana ngokundehlukanisa nomzi wami. Ihleli kamnandi yona apho ihleli khona. Hayi, andinokwazi mina ukuhlala apho, bhetele ndigoduke. Hayibo mama, uyaphi? Hayibo mama, uyaphi? Ndiyagoduka mntanam. Andinoze nje ndikwazi ukuhlala apha kokwenu. Ndiwuhlaze kakhulu umzi wakokwenu. Sendiwumoshile. Ndiyahamba. Makhulu. Mntanam, umama nanku ehamba. Uyaphi? Uthi uyagoduka ukhathele zizwe. Hayi, uhambile uphume.